Əssəlamun əleykum, çımı gözələ tolışon. Imruj bo şımə qılə şeirım nıvıştə çı qılə yolə şəxsiyyətiku. Çəmə qılə fəxriku, Sovet İttifaqi qəhrəmoniku, çəmə tolışə bandədə yaşamış bə, həmişəmədə Mirzə Cəbiyeviku nıvıştə, həminə şeiri bo şımə handedəm. Babəki doğmə nəvəy bandədə Mirzə Cəbiyev, dı həzi be dıminci cangədə Mirzə Cəbiyev. Qılə inson be ki, dınyo zori ğıryət əçəku. Çı Sovet dövləti çəştə yolə ğıymət əçəku. Xıdo hikmətdə jimonədə çanə hurmət əçəku. Moku əv bə çı merdi rangədə Mirzə Cəbiyev. Babəki doğmə nəvəy bandədə Mirzə Cəbiyev. Roşoka bəştə di 10 sor, hıtə şanqo sığisə. Əve Mirzə nomi har kəs boho qətdə dılisə. Iştə yurdış ve pidə, hətta əv ıştə conisə. Ve mandə bən çı zulmi çangədə Mirzə Cəbiyev. Babəki doğmə nəvəy bandədə Mirzə Cəbiyev. Əçəy roy kardə dəvom, pəncəli çəştəş otəşe. Mirzə nom pəncəliyo ğıryətə kəybəş okəşe. Əçəy dard ve yolə dard be, hələ millət noxəşe. Yod bedə ha sori har manqədə Mirzə Cəbiyev. Babəki doğmə nəvəy bandədə Mirzə Cəbiyev. İmi İlqar bə tı ğar zındə, nıvıştə dılico. Ənə barziş ki, tolış xalq tıni məstə bedə şo. Bəştı nom bandədə ıştən mı bəkaştem çanə do. Bənıvıştem nomi çəy bandədə Mirzə Cəbiyev. Babəki doğmə nəvəy bandədə Mirzə Cəbiyev. Babəki doğmə nəvəy bandədə Mirzə Cəbiyev.